Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib ka meetria. Minu seekordne loeng jätkab teemat punktist ühel ringjoonel, aga ülesandes endas ei ole ühtegi ringjoont. Ülesanne algab hoopis sellega, et me konstrueerime ühe kolmnurga, olgu ta siis näiteks ABC. Ja me konstrueerime kolmnurga kahele küljele ruudud. Korrapäraste hulknurkade joonistamiseks on GeoGebras olemas eraldi tööriist, regular polygon. Me anname sellele tööriistale ette kaks tippu, ütleme, mitu tippu peab kokku olema ja GeoGebra joonistab siis ise meile ruudu välja. Joonistame siis külgedele AC ja BC ruudud ja joonistame ära niisugused sirged nagu DG, AF ja EE. Ja vaatame, kas me märkame midagi huvitavat. Ja juba hakkab silma, et need kolm sirget, mis me joonistasime, lõikuvad kõik ühes punktis. No, see, et kaks sirget lõikuvad ühes punktis, see ei ole midagi erilist, seda juhtub ikka, kui nad paralleelsed ei ole. Aga see, et kolm sirget läbivad ühte punkti, see on midagi, millele tasub mõelda. Ja seetõttu on siis ka minu seekordne küsimus teile, miks lõikuvad need sirged AF, PE ja TG ühes punktis. Pange see video korraks kinni, mõtisklege natukene, mängige GeoGebra töölehega ja mõelge ka selle vihje peale, mis ma alguses ütlesin, et see ülesanne on tegelikult punktidest ringjoonel. Ja mõelge siis, kuhu võiks joonistada mõne ringjoone, millest selle ülesande lahendamisel kasu oleks. Head nuputamist ja kohtume siis natuke aja pärast. Ja tere tulemast tagasi. No, kui hakata otsima ringjooni selle joonise pealt, siis esimene mõte, mis tuleb, on see, et no, kolmnurgale saab ümber ringjooni joonistada. Joonistame kolmnurga ümber ringjooni ära. Vaatame seda pilti natukene, aga tundub, et sellel ringjoonel ei ole mingisuguseid huvitavaid seoseid teiste objektidega, mis joonisel on. Nii et see idee tundub ei vii kuskile. Võtame selle ringjoone maha ja vaatame, kuhu veel saaks ringjoont joonistada. Nii et see olemasolevate objektidega kuidagi hästi suhtestuks. Ja siis me märkame, et joonisel on kaks ruutu. Ja ka ruutudel on olemas ümber ringjooned. Seega vaatame, mis juhtub siis, kui me joonistame ümber ringjoone ruudule. Ja nüüd hakkab silma huvitav asi. Nimelt, et see ringjoon tundub läbivat ka seda hüpoteetilist punkti, mille olemasolu me näitama peame. Ja loomulikult sümmeetriliselt, kui ma joonistan ümber ringjoone teisele ruudule, siis ka seda ümber ringjoon, selle ümber ringjoone peal tundub olevat see vajalik punkt. Ja siit koorub siis välja selle ülesande lahendamise idee. Nimelt idee on selles, et me võtame siis nende etteantud ringjoonte järgi joonistame nende ümber ringjooned, konstrueerime nende teise lõikepunkti, nende ringjoontel üks lõikepunkt on olemas, see on C, nende ringjoontel on ka teine lõikepunkt, hea küll, mis eri juhul võib C-ga kokku langeda, aga sel juhul, nagu me näeme, langeb kokku ka see otsitav punkt. Nii, ja näitame, et see ringjoontel teine lõikepunkt asub kõigil neil kolmel sirgel. Ja järelikult siis me saame näidata, et ka kõik need kolm sirget lõikuvad ühes punktis. Küsimus muidugi on, kuidas näidata, et see ringjoonte teine lõikepunkt nende kolme sirge peal on. Ja selleks ma peidan praegu need sirged ise ära, et joonis oleks natukene lihtsam. Täistame selle ringjoonte teise lõikepunkti ka ära. Nii siis me peame näitama, et punktid DH ja G on ühel sirgel, et punktid BH ja E on ühel sirgel ja et punktid AH ja F on ühel sirgel. Me teeme seda niimoodi, et me hakkame näitama kõigepealt, et TH ja G on näiteks ühe sirgel. Me joonistame lõigud TH ja HG. Nii. Ja nüüd me näitame, et need kaks lõiku moodustavad siis ühe sirge. Ehk siis me võime näidata, et nurk THG on 180 graadi. Nii. Ja see on nüüd koht, kus ma
palun teil jälle korraks selle video seisma panna, mõtiskleda, kuidas te suudaksite näidata, et nurk THG on 180 kraadi. Ja kui te selle olete ära näidanud, siis proovige sama trikki ka nende teiste punktikolmikute puhul. Noh, proovige näiteks näidata, et nurk BHE, kui te joonistate siia lõigud BH ja HE, et ka see tuleks 180 kraadi. Pange see video korraks seisma, mõtisklege natukene ja tulge siis mõne hetke pärast tagasi. Head nuputamist! Ja tere tulemast tagasi! Me oskaksime öelda midagi nurkade kohta, mille kõik olulised punktid oleksid ühe ringjoone peal. Nurga THG puhul see niimoodi ei ole. Seega me võiksime proovida selle nurga suurust hinnata nii, et me jagame ta mitmeks tükiks, nii et me iga tüki suuruse kohta oskame midagi öelda. Ja me võiksime siis seda teha niimoodi, et kummagi tüki kõik olulised punktid on sama ringjoone peal. Seega puuduvaks punktiks nende nurkade konstrueerimisel on mõtet valida punkt, mis asub mõlemal olemasoleval ringjoonel, ehk siis punkt C. Ja seega me siis võiksime arvutada nurga THG suuruse kui THC suurus plus THG suurus. Ja vaatame siis, mis sellest välja tuleb. Märgime siis selle lõigu CHK siia maha. No ja vaatame siis, kui suur tuleb näiteks nurk THC. Ja me vastame, et see tuleb 90 kraadi. Ja samamoodi CHG tuleb 90 kraadi. Kas see on juhus või peabki niimoodi olema? Kui me natukene pilti vaatame, siis me näeme, et THC toetub lõigule DC, mis on selle suurringjoone diameeter, sest see on selle ruudu diagonaal. Järelikult THC on diameetri toetu piirde nurk. Aga kuna diameeter ise vastab kesknurgale 180 kraadi, siis diameetri toetu piirde nurk on 90 kraadi. Selle kohta on koolis isegi eraldi teoreem olemas, mis on Thalese teoreem. Ja täpselt samamoodi nurk CHG on 90 kraadi, sest ka tema toetub teise ringjoone diameetrile. Ja seega siis need nurgad kokku annavad 180 kraadi, mis tõttu punktid TH ja G asuvadki ühel sirgel. No, mõtleme siis nüüd sama arutelu läbi ka punktide näiteks EH ja B kohta. Ma jälle võtan siit need asjad ära, et nad meid ei segaks. Nii. Ja teeme siis samasuguse arutelu nende punktide kohta. Kes tahab veel natuke nuputada, see võib selle koha peal video korraks kinni panna. Aga teistega me vaatame selle lahenduse siis lõpuni. Ja lahenduse idee on jälle täpselt sama, mis ennegi. Me näitame, et nurk lõikude H ja HB vahel on 180 kraadi. Ja me teeme seda nii, et me jagame selle nurga kaheks tükiks EHC ja CHB. No, mõõdame siis ära nurga EHC ja see tuleb 45 kraadi. Proovime siis mõelda, miks ta on 45 kraadi. Me näeme, et tegemist on nurgaga, piirde nurgaga, mis toetub lõigule EC. Ja samale lõigule toetub näiteks ka nurk EAC, mis on samuti 45 kraadi. Ja mille puhul on selge, et ta on 45 kraadi, sest ta on ruudu diagonaali ja külje vaheline nurk. Ja kuna punktid A, H, C ja E on ühel ringjoonel, siis järelikult peab ka nurk EHC olema sama palju kui EAC, ehk siis 45 kraadi. Ja kui me mõõdame ära nurga CHB, siis me näeme, et see nurk tuleb 135 kraadi. Ja võime siin seda joonist liigutada ka näeme, nurgad jäävad ikka paika. Ja selles, et nurk CHB on 135 kraadi, saab veenduda teise ringjoone abil. Joonistame näiteks kõõlnelinurga HBFC. Ja paneme tähele, et nurk BFC on 45 kraadi, jälle täpselt samal põhjusel, sest tegemist on ruudu diagonaali ja külje vahelise nurgaga, aga samas peab kõõlnelinurga CHBF vastasnurkade summa olema 180 kraadi,
Seega CHB peab olema 135 graadi. Ja järelikult nurgad EHC ja CHB kokku on siis 45 plus 135 ehk 180 graadi, mis tõttu punktid EH ja B asuvad ühel sirgel. Ja täpselt samamoodi näitame me ka, et punktid EH, AH ja F asuvad ühel sirgel. Ma loodan, et see ilus väike ülesanne meeldis teile. Kohtume teiega järgmistes videotes.